Is it on? Yeah, I think it's live. I have little live in the corner of my screen. Okay. Ok. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes a todos. Espero que se encuentren bien el día de hoy. Primero que nada, quiero agradecerles por unirse a esta transmisión en vivo, donde estaremos platicando sobre Medi-Cal, la nueva expansión, el proceso de la renovación. Antes de comenzar, para los que no me conocen, déjame presento. Mi nombre es Ingrid Salazar y soy la educadora comunitaria de salud y también de inmigración aquí en CVIIC. Les recuerdo que nosotros, CVIIC, somos una organización sin fines de lucro. Nosotros ofrecemos servicios gratuitos a la comunidad, sea en inmigración, emprendimiento o en salud. Y antes de comenzar, los quiero invitar a que se suscriban a nuestra página de Facebook y también de YouTube. Y no se les olviden darle like a este video y compartirlo con sus amigos y sus familiares. El día de hoy estaremos hablando sobre el tema de Medi-Cal, como les comenté al principio, ya que tenemos una invitada especial. Así que si tienen preguntas, favor de escribirlas en los comentarios, ya que ella podrá contestarlas al final de la presentación. Ahora les presento a Shane. Ella es trabajadora comunitaria de salud y ella estará proporcionando información sobre Medi-Cal, la expansión y el proceso de la renovación. Hi Shane, how are you? Hi Ingrid, nice to meet you, and hi everyone that's watching right now. My name is Shane. I'm from the Fresno Center. Yes, share a little bit of what you do. I did introduce you to our community, our viewers. I let them know that you are a community health worker and you are from the Fresno Center. But share a little bit of the services that you do in relation to health and the other programs that you guys offer at the Fresno Center. Yeah, so the Fresno Center is a nonprofit organization. We're located on Kings Canyon and Winery here in Fresno. We provide social services. So anyone that can come in we have different departments. Let me start off with that. We have different departments and programs. Did you want me to stop and then you interpret, or how did you want to, or do you want me to just say everything and then you interpret all at the end? Go ahead and share the different programs that you offer, and then once you've listed them, I can go ahead and translate. Okay. Yeah, so start off, the Fresno Center was first founded based off our immigration department. So the Fresno Center was called the Fresno Center for New Americans, because at that time there was a large amount of immigrants coming in from Southeast Asia. And so the program was first created to help those immigrants assimilate or get into the U.S. system and getting welfare and getting all the documents. So now we rebranded. We're called the Fresno Center, and we still have our immigration department. So our immigration department, they help with citizenship, green card, and they help you through the process of applying for a passport. And then aside from that, we are also well known for our mental health support as well. We have two. It's our holistic, which is a preventative care, where they provide healing, gardening, yoga, Zumba, just so that way, we have a well-rounded mental health support. And then aside from that, we also have our Living Will Center, where we provide mental health for those that are past the preventative care. They may need to talk to a clinician or a psychiatrist. We have those within our Living Will Center. And then we have our Adult Day Healthcare Center, where we have elderly or those that are 18 over that may have a disability or mental illness. They come and stay with us for the day. We provide breakfast and lunch, and then we also have case manager on site to also help with any paperwork or in making any phone calls for these clients as well. And then the program that I do, my title is Community Health Worker, and my program is called F-Hope. And what we do is we provide one-on-one care for the community members. So depending on whatever case you may have, whatever things you may need, you come to us, and then we'll try to find you the help. If we're not able to, then we find the best resources for you. So we have a lot of different resources within the Fresno Center. So if you come to me for help for immigration, I might not know anything about immigration, but I can refer you to our immigration department that would know a lot more.
and so on and so forth. Yeah. Thank you, Shane. I will go ahead and translate in Spanish. Shane nos comparte que hay varios programas los cuales ofrece el Fresno Center. En los comentarios he puesto la dirección de donde están ubicados ellos, que es aquí en la ciudad de Fresno. Shane comparte que ellos comenzaron, el Fresno Center comenzó con el nombre del Fresno Center para los nuevos americanos. El motivo de eso es porque el primer programa que ellos iniciaron era el servicio a los inmigrantes, servicios de inmigración. Pero con el tiempo han crecido como una organización y ahora ofrecen otros servicios aparte de los servicios de inmigración. Los otros programas son en relación a salud mental, servicios para las personas que ocupan este servicio de salud mental. Aparte, también tienen un cuidado para los mayores de edad. Entonces, para los que ya son mayores de edad, que ocupan el cuidado, ellos tienen un programa donde pueden venir y pasar el día con ellos para distraerlos un poco. Lo siguiente es que también tienen un programa, la cual Shane forma parte de, y ese programa se llama F-Hope. Is that the name of the program? Yeah. Y ellos lo que hacen es refieren, entonces si por ejemplo van con Shane para obtener algún servicio migratorio, pueda que ella no los pueda asistir, pero ella puede referirte al programa de inmigración, de servicios de inmigración, que ellos sí te pueden ayudar. Entonces ella y su equipo trabajan refiriendo, entonces si hay algún servicio que ustedes ocupen, lo que pueden hacer es pueden ir con Shane y su equipo con el programa de F-Hope y ellos pueden guiarlos hacia el programa adecuado para ese servicio. Thank you so much for sharing, Shane, about the various programs that you guys offer at the Fresno Center. Today's topic, I wanted to mainly address Medi-Cal because I know that a lot of our community, benefit from this service, and there might be others that may benefit from the new changes coming this year. So if you can maybe just explain a little bit about the expansion for this coming year. Maybe not go into detail a whole lot, but just share, the primary key points. And just in case, our viewers watching don't know about the expansion and maybe they do benefit from it, I think it would be very helpful. Yeah, sure. So a lot of the clients that we help, they either fall into full scope Medi-Cal or emergency Medi-Cal. So what does that mean, right? So for full scope, that means you fall in between the age group of 0 to 25 and 50 to 50 and up. So if you fall between those two age groups, then you qualify for full scope Medi-Cal. And then emergency Medi-Cal is for anyone that falls in the age group of 26 to 49. And then for those for emergency Medi-Cal, you're only allowed to use the Medi-Cal for emergency care or emergency rooms. And the new update is that by January 2024, when the new year comes up, everyone, no matter how old you are, no matter what age group you're in, you will qualify for the full scope. So that's one of the big plus about the changes coming up soon, is that now no matter your immigration status, whether you're a recent immigrant or whether you're undocumented or whether you're someone that has been having Medi-Cal, you will qualify for full scope Medi-Cal. Thank you. Déjales traduzco lo que compartió Shane. Ella menciona que la nueva expansión se tomará a cabo el año que entra, que sería el 1 de enero del 2024. Si no están enterados, esta expansión de Medi-Cal va a beneficiar a los que son entre las edades de 26 a 49. Hasta el momento ahorita, los que tienen menor de 26 años de edad y tienen 50 años de edad o más, ellos ahorita ya benefician para tener cobertura completa de Medi-Cal. Pero los que están entre edades de 26 a 49 solamente califican para tener Medi-Cal de emergencia. Y el Medi-Cal de emergencia solamente se puede usar en casos de emergencia. No tienen mucho acceso a poder usarlo por cualquier motivo en relación a
razones médicas. Entonces, esta nueva expansión de las edades de 26 a 49 va a beneficiar a los que caen dentro de ese grupo. Entonces, si hay alguien que ahorita solamente tiene medical de emergencia o no tiene medical, o si tienen, entonces el año que entra van a poder calificar para cobertura completa. Entonces, por ejemplo, les vuelvo a decir, si tienen solamente hasta el momento medical de emergencia, entrando enero del 2024, va a poder calificar para cobertura completa. Eso es lo que es la nueva expansión. Okay. And then on top of that, I also want to share the most recent update. This recent update was in September of 2023. The county, no, not the county, the whole state of California, all of Medi-Cal have changed to this new system called Benefits Cal. I'm going to go ahead and share my screen so that way you guys can all see, so everyone can all see the website I'm talking about. So this is the new website. You can go ahead and interpret that, and that can continue. Okay. Shane nos va a compartir este sitio web que pueden ver en la pantalla. Este sitio web se llama Benefits Cal. La oficina de Medi-Cal desde septiembre de este año se ha transferido a este nuevo sistema. Es decir, ellos ya no usan el sitio web que usaban antes, sino este que ven en la pantalla. En un momento, Shane va a compartir qué es este sitio web, qué es, para qué se puede usar, pero nomás para que sepan que esto va a ser algo que les va a ayudar demasiado. Okay, so first thing that you'll do is you either log in if you already have an account. So you can put your email and then your password. And if you don't, you just go over here to create an account. And then from here, they're just going to ask you to put your information. So it's going to ask you what county do you live in. And this applies to throughout all of California. So you can see they have Alameda to Fresno, all the way down to San Luis Obispo or LA. So I'll just go ahead and show an example. Do Fresno. I'll put my name in here just so we can have an example to show everyone. And then my email and then a password, right? And then once you confirm your password, you can either put in your phone number or you can skip that section. Click the box that you understand that you're signing up for an account. And then you're going to hit next, and they'll take you to set up the rest of your account. But because I already have an account, I'm not going to go through the rest of the process. Este sitio web que les acabamos de mencionar, que se llama Benefits Cal, puede crear uno una cuenta, es decir, si están interesados en obtener información acerca de los servicios públicos que reciben, creando una cuenta van a poder tener acceso a esa información. Entonces, para crear esa cuenta, lo que les pide es el condado en donde viven, su primer nombre, apellido, que pongan un correo electrónico y que crean una contraseña. Ya teniendo eso, entonces van a querer que confirmen su información con poner esa información. Okay, so I'm going to go ahead and log into my account so that I can talk a little bit about why it's important to have an account with the county, okay? So whether you live in Fresno County or Madera or wherever county you're at, it's good to have an account. So as you log in, this is the first thing you'll see. It's going to ask you, do you agree with the terms and condition? Just click I accept. And then this is what the website would look like once you have created your account. Lo que hizo Shane ahorita es, ella ya tiene una cuenta, entonces ella entró a su cuenta para poder enseñarnos lo que tienes acceso a una vez que uno entre. Entonces, cuando uno entra, lo que va a decir en la pantalla es si aceptan los términos y las condiciones, nomás de presionar el botón que sí aceptan, y de allí te va a llevar a esta página que ves ahorita. So one of the great things about having your own account on Benefits Cal is that you'll get to see all of your cases, right? So here you can see my food stamp or my CalFresh is denied, and then my healthcare coverage or my Medi-Cal is still active. So here you can see everyone within my family. So you see that I have, me and my daughter have Medi-Cal. So if you have a bigger family, you'll see your name and the rest of your kids or whoever's in your family's name. Go ahead, sorry.
Entonces, en la columna hacia la derecha van a poder ver los beneficios que reciben. Por ejemplo, Shane tiene el Food CalFresh, que es estampillas de comida. El de abajo es cobertura de salud, que es Medi-Cal. Van a ver que el de CalFresh dice negado. Entonces, ese nos enseña que se le negó el poder tener beneficios de CalFresh. Pero el de Medi-Cal, allí va a decir los nombres de todos los miembros que reciben el beneficio. Can you go down just a little bit so I can show them the Medi-Cal? Por ejemplo, si uno tiene a uno mismo y aparte a sus hijos, van a poder ver que está activo. Si en el momento están activos y continúan recibiendo Medi-Cal, va a decir activo y va a decir el nombre de los miembros que reciben ese beneficio. Como ven, allí está el nombre de Shane y está el nombre de otro miembro de la familia. Okay. And another great thing is that on your left side over here, you see the things to do. So if it's time to renew your CalFresh or time to renew your Medi-Cal, then you'll see that pop up here on your things to do. It'll tell you that it's time to renew your SAR 7, and they'll tell you when is the due date. Also, the next thing you'll see is your next appointment. For example, if you apply for CalFresh, it'll tell you you have a phone appointment coming up on this day at this time. En la columna hacia la izquierda va a haber dos cajitas. La primera que dice Things to Do quiere decir las cosas que le falta a uno completar. Por ejemplo, si su Medi-Cal ya es tiempo que tiene que renovar, allí en esa primera cajita hacia la izquierda va a aparecer que ya es tiempo y que metas el proceso de la renovación de Medi-Cal o el proceso de la renovación de CalFresh para estampillas de comida. Debajo de esa primera cajita está Your Next Appointment. Lo que quiere decir eso es cuándo le toca su próxima cita. Por ejemplo, si tiene una cita programada con la oficina de Medi-Cal, allí le va a aparecer en esa cajita. And another great thing about having your own account is, say, for example, you have to renew your SAR 7, right? And they're asking for proof of income. You can also upload your proof of income or any document online, and you don't have to go in the office anymore, or you don't have to mail it out. Otra cosa que pueden hacer que les va a ayudar demasiado, les va a ahorrar tiempo, es que en la siguiente cajita hacia la izquierda, que es la cajita azul, dice que pueden subir algún documento. Entonces, por ejemplo, si están en el proceso de renovación de Medi-Cal y le están requiriendo que presente comprobantes de impuestos o algún otro documento, ya no tiene que ir en persona a la oficina para entregar ese documento, lo puede entregar por medio de este sitio web con que usted pueda bajarlo allí. Okay, so to upload a document, you'll just click on the upload document that I just clicked on earlier, and you scroll down and go upload document. And then from here, you just tell them what do you want to upload. So you just select your case number here, person. So if I'm uploading for myself, I'll select my name and then what type of document. So if I'm submitting a proof of income, I'll scroll down and say proof of income. And then from there, I'll select my file and upload my pay stub or my check. Lo que está demostrando ahorita Shane es un ejemplo de cómo subir el documento si es que le están pidiendo cierto documento, sea los impuestos, la W2. Lo único que tiene que hacer es llenar esa información que pide. La primera cajita pide el número de caso, entonces sería el número de caso de su Medi-Cal o de su caso de CalFresh. La persona la cual tiene que renovar o subir ese documento y va a pedir el tipo de documento que tiene que subir. Entonces puede ser comprobante de ingreso, algún documento de la renta. Hay varias opciones ahí, nomás de seleccionar el que te está pidiendo la oficina y ya nomás sería de subir ese documento presionando el botón anaranjado. Ahí es donde te va a dar la oportunidad de poder subir ese documento. Okay, and then once your document is uploaded, let me just go back. Once your document is uploaded, it'll tell you that it'll show your receipts here. So it'll say, on this day, November 3rd, I submitted a proof of finances. And on this day, I submitted my application.
So that way, if the county ever says you never submit your documents, you have a digital copy that says, no, on this day, on November 3rd, I did submit my documents. You guys just haven't received it. So this is one of the great things about having an online account. Sí, una de las cosas buenas de crear esta cuenta y usarla es que si sí sube un documento, va a quedar documentado que sí lo entregaste virtualmente, entonces, o electrónicamente, perdón. Entonces, en esta pantalla lo que están viendo es el historial de todo lo que has subido. Entonces ahí va a demostrar que sí subiste el documento. Por si acaso la oficina de Medi-Cal o de CalFresh te dice que ellos no recibieron el documento, te va a servir como comprobante de que sí lo subiste electrónicamente, si lo hiciste por medio de tu cuenta. I'm so sorry. If you hear my baby talking in the background, she just woke up from her nap. I'm working from home today, everyone. Okay. Dice Shane que si escuchan una bebé atrás, nomás es su niña, pero es que está trabajando de casa. Okay, so next, another great thing about having a benefits Cal account is right here. You see where it says messages? You click on that. You're able to see all of the mails that the county, you're able to see all of the mails that the county has ever sent you. También en la parte de arriba donde dice mensajes, allí va a demostrar todos los mensajes que te ha mandado el condado, sea para Medi-Cal o algún otro beneficio que estás recibiendo. Allí vas a tener tu correo. So for example, if you look here on my message center, you can see that I had a request for information for my Medi-Cal case. So back in August, they sent me this form, and then I can download it or view it and then just fill it out and then submit everything back online on the account as well. Sí, ella puso el ejemplo de uno de los que está ahí, uno de los mensajes que recibió era dejándole saber que tiene que entregar documentos. Entonces, ella lo único que tenía que hacer es hacerle clic en ese mensaje, subir todos los documentos y los envió electrónicamente por medio de esa cuenta. So that's just an overview of the Benefits Cal account. And something that the county likes us to remind everyone is that because this is still a new change within the state of California, a lot of county, it's not just within Fresno, even LA County and all the way up north to, Sacramento, a lot of the system is very slow because they're trying to train all of their new staff and all of the staff onto how to use this new system. So that's probably why some of you community members may notice that the county that you live in may be a lot slower at replying back or getting back to you on your Medi-Cal or CalWorks or CalFresh. It's because they're trying to train all of their staff onto using this new Benefits Cal system. Sí, como les compartimos, este proceso de este sitio web es nuevo, lo acaban de crear en septiembre, entonces todavía están pasando toda la información, todos los casos que tenían de su sistema anterior a este nuevo sistema. Entonces, si ven que están trabajando un poco lento el condado en responderlo o enviarle un documento, más de saber que ahorita están trabajando en poder organizarse con este nuevo sistema. Y no solo es con el condado de Fresno, sino todos los condados están pasando por lo mismo. I'll show her to you. Thank you so much for sharing the website. That is going to be really helpful. I know that there's not a lot of people that might have access to a computer, but if they do, I'm sure that they'll want to use it. One thing that I wanted to ask you is if you can also share a little bit about the traditional process for the renewal of Medi-Cal. We were informed this year that they're going back to the traditional process because I believe during the pandemic, they were just automatically renewing. Is there anything that those that have Medi-Cal should know? Yeah, so during the pandemic, what they did was they used your prior information and they would just send you a mail or send you just use your prior information like your income, your household member, your address to just update your case and continue your case throughout COVID. But now that COVID's been lifted, they're going to start sending out mail
to folks about their case. So look out for your mail. Make sure that you check your mail on time because there are deadlines. If you don't respond by a specific deadline, then they can deny or deactivate your benefits. Shane nos comparte, porque si no están enterados, ha habido un cambio en el proceso de la renovación de Medi-Cal y eso es que ya regresaron al proceso tradicional. Eso lo que quiere decir es que ahora van a estar enviando un sobre por correo para ver si uno todavía sigue elegible para recibir el el beneficio de Medi-Cal. Entonces, por favor, estén revisando su correo. Con revisar su correo van a poder recibir el sobre y asegurarse que sí está actualizando todo a tiempo. Porque si no alcanzan a recibir, a revisar su correo a tiempo, les puede llegar a afectar. Entonces, por favor, asegúrense de estar revisando su correo. Y si tienen preguntas, de saber que el Fresno Center es un recurso donde pueden ir. Ellos te pueden ayudar con el proceso de Medi-Cal. Shane, if someone has difficulty with the renewal, and let's say they do receive the envelope in the mail and they're not sure how to fill it out, is the Fresno Center able to help them with that? Yeah, so we have staff that also speak Spanish. So if anyone needs help with their SAR 7 or their renewal application, they can always bring it in. We can help them take a look at it. What I tell my Hmong clients is if you get mail or if you choose a language preference, make sure you choose English because if you bring it to me in Hmong, I won't be able to read Hmong. But our staff, they do not read Spanish. So if you get your mail in Spanish, that's okay. Our staff can read Spanish and help you with the forms. Yes. Thank you. Sí, entonces es importante saber que el Fresno Center es un recurso para Medi-Cal. Entonces, si reciben el sobre para la renovación de Medi-Cal en el correo y no están seguros de cómo llenarlo o ocupan asistencia, de saber que pueden ir con el Fresno Center y les pueden ayudar con eso. No solo hablan el idioma de Hmong, también hablan en español. And I believe you guys speak other languages, right? Other than Hmong and Spanish? So we have Arabic speaking staff. We also have Khmer, so Cambodian, Hmong, which is me, and then we have other staff that's outside of the FO program that speaks Lao. They can also speak Thai. So it just depends. And if you're not, if you're not able to provide that language, then we recommend you to bring someone in so that way we can still help you with your paperwork. Yeah. Entonces, Shane acaba de compartir los varios idiomas que ellos ofrecen los servicios, y especialmente en Medi-Cal. Si por algún motivo se les complica el poder comunicarse con alguien en la oficina del Fresno Center, entonces tráigase algún familiar, algún amigo que les pueda ayudar a traducir entre el Fresno Center y entre usted. Thank you, Shane. Is there anything else that you would like to share with the community? Yeah, we have a few things coming up, and I would like to share with the community. I'm just going to go ahead and share on these two screens or my let's see if I have it open. Oh, okay, here we go. So this is a vaccine clinic we have coming up. We just had one yesterday. So yesterday was November 20th. We had it for from 1 to 4. Our next one will be December 20th from 3 to 6 at the Fresno Center location. And we're going to be doing COVID vaccines along with flu vaccine. And the only age requirement is that the kids, any infants or babies will have to be 6 months and older. Anyone, of any age can come and get vaccinated. And along with that, on December 28th, for here in the Fresno area, we have the Hmong New Year. And so we're going to be doing a vaccine clinic during the Hmong New Year inside the fairgrounds. So if you know anyone or anyone's coming to join the Hmong New Year, they'd like to get vaccinated, they can also get vaccinated at the Hmong New Year from 12 to 4. Perfect. And is there anything that they need to bring? No, just an ID. If they have like a form of identification, like a green card, passport, or ID, just so that way the nurses from UCSF, because the UCSF is going to be the one administering these vaccines, so that way they know what's your birthday, what's your name, so they can input into their system.
Okay. Shane nos está compartiendo lo que aparece en la pantalla, que es unos eventos que serán para el mes de diciembre. Va a haber 2 eventos que van a ser clínica de vacunas para el COVID. Entonces, si están interesados, por favor, asistan al evento del 20 de diciembre, que va a ser de 3 a 6 en la oficina del Fresno Center. El siguiente va a ser el 28 de diciembre, que va a ser de 12 a 4 de la tarde y va a ser en los fairgrounds de Fresno. Serían los terrenos de la feria de Fresno. El único requisito es para can you say the age requirement again? Oh, just 6 months and older. Okay. Entonces, el requisito para la vacuna es nomás que tengan por lo menos 6 meses o más, y serían elegibles para poder agarrar la vacuna contra el COVID. Esos son los eventos que tienen programados para el mes de diciembre. Okay, and then we have another event that we do every month. This is our monthly food distribution that we do. This is every 4th Monday of the month, but with the holidays coming up, we change it to every 3rd Monday, just so that way folks can get their food before the holiday. So we just had our monthly food distribution for November yesterday. Our next upcoming one will be December 18th. And that will be right before the Christmas holiday. And our food distribution is from 3 to 5 at the Fresno Center location. And we recommend families and those that come and get food to come maybe around 2 to 2:30, because by 3:30 to 4, we do run out of food. So we tell folks to come a little bit early so that way they can get all of the food that's provided, because it is first come, first serve. And we offer 2 options. We have walk up for those that don't have transportation, and then we also offer drive-through. That way that folks can just drive through our parking lot and they can just open their trunk and we just put the food in the car and they can just drive home. So we offer those 2 options for the community as well. Los otros eventos que tienen programados el Fresno Center también sería para el mes de diciembre. Tienen una distribución de comida que es completamente gratuita, no tienen que pagar y se les dará comida que estará preembolsada. El evento del mes de diciembre va a llevar a cabo en el Fresno Center. Va a ser el lunes 18 de diciembre. Va a ser en la oficina del Fresno Center y va a ser de 3 a 5 de la tarde. Sí se les recomienda que lleguen temprano porque a veces sí puede que no alcancen comida. Entonces, favor de llegar temprano. Hay 2 opciones de cómo recibir esa comida. La primera sería que si por algún motivo no tiene acceso a un carro o se fueron caminando al evento, va a haber una fila para los que vinieron caminando, y la otra sería si decidieron manejar al evento, va a haber un drive-thru. Entonces va a haber una fila para los carros y lo único que tienen que hacer es abrir la cajuela y ellos se encargan de poner la comida en su carro. Oh, and then another reminder, there's no requirement. We just recommend folks to bring their ID or some form of ID, so that way we can input your name correctly to our registration. But other than that, there's no requirement or anything needed to come and grab food. The only thing we do recommend is for anyone coming to grab food to be 18 and over. Para la distribución de comida, sí se recomienda que sean de las edades de 18 para arriba para poder recibir esa comida. Y no hay requisito para si tiene que llevar algún documento, no. Lo único que tiene que presentar a la distribución de comida y también al evento de la clínica de vacunas es una forma de identificación, sea el pasaporte, la licencia de conducir, la identificación de California, nomás algo que pueda identificarse porque tienen que poder registrarlo, sea para la clínica de vacunas y la distribución de comida. And then is there any questions in the chat or any questions from you, Ingrid, about the Fresno Center or just the Medi-Cal updates and process? I did have one question about the website that you mentioned, Benefits Cal. So are they
once they create that account, are they able to apply for benefits if they're not currently receiving through that portal? Or would they need to go in person and that account is only for them to use once they've already been approved for benefits? Yeah, so let me go back and share my screen again. I just logged back in just so that way I can share everyone again. So let's say, for example, I want to apply for food stamp again, right? What you can do is you can go to the left-hand side over here and scroll down, and it says apply for other programs. And then I want to apply for a new program. And then here you'll start the application process. So here you can see all the steps. What county do you live in? Select Fresno, and then begin the new application process for whatever you would want to apply for. Okay, and then once they receive a response back, they would receive it under messages? Yes, so it'd be under messages, or they can also get it through mail as well. Entonces, una pregunta que le hice a Shane es si con este nuevo sitio web de Benefits-Cal, si es posible que uno pueda aplicar para un beneficio si es que no reciben nada hasta el momento. Y sí se puede en ese botón con las palabras en rojo. Allí es la oportunidad de que pueda aplicar para algún programa, sea para CalFresh o Medi-Cal. Entonces, pueden crear una cuenta con Benefits-Cal y ya creando esa cuenta van a tener acceso a poder aplicar para esos programas o esos beneficios y no tienen que presentarse en persona. Una vez que ya hayan recibido una respuesta de si fue aprobado o fue negado, van a recibirlo sea por correo a su domicilio o en la sección de mensajes que se encuentra hasta arriba del sitio web. Allí van a poder tener acceso a esa información. Oh, I also wanted to share one thing too. I forgot to share earlier. So another cool thing about this having an account with Benefits-Cal is, say, for example, if you already have a Medi-Cal account, you already have a Medi-Cal, but then you don't have an account with Benefits-Cal, what you can do is once you create the account, you can scroll down to here where it says, I want to link my case. So once you click on that, it's going to ask you for your birthday, your zip code, and then you can either provide your social security number or your EBT number or your case number. And then from there, it'll link your previous account. So say, for example, if I had Medi-Cal before, then it would link my Medi-Cal to this new website that I just created. Thank you. Lo que está demostrando ahorita en la pantalla, Shane, es que si ya tienen Medi-Cal y quieren pasar esta información al sitio web para que todo esté actualizado, lo pueden hacer por medio de la página principal. Van a seleccionar la opción de que quieren pasar la información de su Medi-Cal a este sitio web y allí es donde le empiezan a preguntar todo lo que se encuentra en la pantalla, como su fecha de nacimiento, código postal, el número de caso de su Medi-Cal y de allí todo va a quedar registrado para que todo esté adjuntado en la misma cuenta. Como ven, ahí pide seguro social o el número de su EBT o el número de caso del beneficio que está recibiendo. Otra cosa que quiero mencionar es que el sitio web que nos compartió Shane, el Benefits-Cal, también es accesible en varios idiomas. Entonces, si se les complica el inglés, de saber que lo pueden traducir a español o algún otro idioma que sea un poco más que se les facilite a ustedes. I'm just sharing with the community that the website that you shared with us today can also be translated to a different different language. Yeah, so that could be right here. So you can click English and then and everything would be in Spanish. Sí, como ven, Shane pudo traducir la página a español, entonces es algo que pueden tomar en cuenta también.
Okay, well, thank you so much, Shane. I think for now we don't have any questions, but I'll check back throughout the week, and if there are any questions or comments, I'll be sure to I'll be sure to send them your way so that we can have answers to those questions. But thank you so much for joining the live today and for sharing with the community, the information on Medi-Cal and the new website, because I'm sure that our community will benefit from that. But thank you so much. Yeah, thank you so much for having me, Ingrid. And if there's any questions anyone wants to know about the Fresno Center or just about, the Medi-Cal process, they can give us a call at our number. Our number is 559-255-8395. And they can also visit our website or the Fresno Center at our location. And then thank you so much. And happy Thanksgiving, everyone. Hopefully you all enjoy your time off from work or enjoy your time off from school. Gracias, comunidad, por haberse unido a esta transmisión en vivo, y gracias a Shane, a nuestra invitada especial, por haber compartido esta información de Medi-Cal y del nuevo sitio web. Fue información muy valiosa, y si tienen preguntas, por favor, déjenlas en los comentarios, o si quieren comentar algo, también pónganlos en los comentarios, y los invito una vez más a que se suscriban a nuestra página de Facebook y de YouTube, y que también se suscriban a la página del Fresno Center. La información de ellos están en los comentarios, está la dirección de la oficina donde se encuentran y el número de teléfono. Así que si tienen preguntas acerca de Medi-Cal o algún otro servicio o programa que ofrece el Fresno Center, por favor llame el número para obtener esa información. Eso sería todo para el día de hoy. Muchísimas gracias a ustedes por ver esta transmisión, y muchísimas gracias a Shane por haberse unido. Thank you so much, Shane. Have a good day. Thank you, everyone. You too. Bye.